bahwa Tuhan turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi kita yang mengasihi Dia, yaitu bagi kita yang terpanggil sesuai dengan rencana Tuhan. Apapun yang sedang terjadi hari ini, aku mau percaya bahwa segala sesuatu mendatangkan kebaikan bagiku, karena Engkau baik bagiku, Tuhan. Dari semula telah Kau tetapkan hidupku dalam tangan-Mu, dalam rencana-Mu, Tuhan. Rencana indah telah Kau siapkan bagi masa depanku yang penuh harapan. Semua baik. Sonang mamodom ho na martuai na maradian sian ulaoni. Sonang mamodom di hajol maun jalan namangihut hotu surgu. Ulamu di hajol maun jalan namangihut surgu. Berlin Sinurat. Siantano do permulaan ni dagingmu, mulak mai gabetano. Alai Tuhan debata nama nokpaho. Doho Tuhan Yesus Kristus na paluan hosiat dosa. Doho tondi perbedia na manjauho Tuhan uluan na sora sudah. Ima mangaramoti orbuk ni bakem paimaro ari parpudi. Amen. Martua do akana mate marhite hite Tuhani olat nyon olo ninna tondihi. Asa maradia nasida sian akka ulonna. Aina mangihu tu nasida do akana niula nasida. Amen. Nuaing pinasaat ma partikian tuhita na pungudison. Nang suang-sungoni di keluarga. Pinoparni na tua-tuaon. Dinalaho mandagutano. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Odo debata na punahami ro di sude ngulunami. Sailehon mahiras ni roh hadi hami. Asa marlas ni roh hami paimahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sahat tu tanganmu maton dinami dohot daging nami. Asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Sailehon tondimi manugu-nugu hami. Asa diramoti hami. Molo hubolu sami rura ni lingkoman ni hamatiani. Asima roham. Sai pamasuk mahami sogot tuhasonangan na sundenggani. Amen. Rap mahita mangido di tangiang ale amanami. Ale amanami na di berdua ijam. Sai roh maharajaunu. Sai saut malomo ni roham di berdua semua berdua ijam. Lewat Tuhan sejajar berdua Israel. Sai sama dosa nami sopa di sanami. Di dosa di mana dosa kami. Una kami kegiatan Tuhan. Padua mahami siapa aku. Hai orang utara jauh. Doa kau. Roh di hasapun salirin. Amin. Didongani asi ni rohani Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohan di debata ama.
dohot parsaoran ni tondi parbadema, nama ngaramoti hamuna saluhutna. Amin. Tapuji matuhata, marindi mahita, puhut tatutupna. Ang di ko